Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie, zwłaszcza może i tych, którzy pierwszy raz gdzieś trafili na nasz kanał. Jeśli tutaj się pojawiłeś po raz pierwszy, to zachęcam Cię, abyś subskrybował i był na bieżąco z wszystkimi filmikami, które będą jeszcze się pojawiać, ale także i obejrzał sobie te wszystkie, które dotychczas pojawiły się na naszym kanale. Pytanie w dzisiejszym środowym Q&A jest następujące. Czy współżycie przed ślubem to grzech? Tutaj zanim odpowiedzieć na pytanie, należałoby doprecyzować, więc takie tytułem wstępu dwie kwestie, więc mianowicie w ogóle odpowiem tak, jest to grzech, nie? Okej, myślę, że tu się wielu ludzi nie zaskoczyło, chyba że ktoś by sobie myślał, a może ksiądz powie inaczej. Nie, no wiadomo, że to jest grzech. Natomiast dwie kwestie tu chciałem poruszyć, bo tu nie tylko samo współżycie jako takie, wiemy co rozumiemy przez pojęcie współżycie, stosunek seksualny, ale również inne formy aktywności płciowej, które nie są współżyciem jako takim, ale właśnie służą wzajemnemu rozbudzaniu się, pobudzaniu, które mają, można powiedzieć, w jakiś sposób znamiona jakby takiego współżycia, chociaż jako takim stosunkiem seksualnym nie są. To też jest grzechem. No i też tutaj, mówiąc często o stosunku seksualnym, współżyciu przedmałżeńskim, to właściwie należałoby mówić o czymś takim nie jak przedmałżeńskie, ale pozamałżeńskie właściwie, nie? Bo przedmałżeństwo to załóżmy taki chłopak z dziewczyną, tak, chcieliby co sobie współżyć, załóżmy mają te, nie wiem, 15-16 lat, to gdzie to w ogóle małżeństwo? To pewnie nawet do tego małżeństwa nie dojdzie. Idzie to mówić o przed małżeństwem, po prostu poza małżeństwem, bo tak pewnie należałoby to precyzować. Otóż na pewno tutaj należałoby podkreślić, że taka forma jakiejś takiej aktywności seksualnej przedślubna, w młodym wieku rozpoczęta z pewnością, no niestety może spowodować, że człowiek w swym rozwoju zatrzyma się na poziomie biologicznym, że będzie z czasem utożsamiał właśnie, że miłość to seks, nie? Że jakże często są nawet takie filmy, nie? Tam, które to tylko seks albo inne tam poruszające te wątki. Zatrzymywanie się na poziomie biologicznym aż za bardzo, nie? Że miłość to seks. I no niestety potem tak jest, że nie tam dobre słowo, to wszystko jest ważne, ale seks jest najważniejszy. A tak w istocie nie jest. Nie dajemy się ogłupić, to nie jest najważniejszy czynnik. Bo potem dochodzi do dramatów, że ludzie się z sobą wiążą, prawda? Kładą nacisk, że seks jest najważniejszy, ale może to, co teraz powiem, może niektórych by zdziwić, ale to wszystko powszednieje, tak? To nie jest, że cały czas są te same doznania, te same tutaj przyjemności. Czasem to wszystko z tą osobą się, można powiedzieć, już tak nie jest często współżycie i potem okazuje się w tych związkach, że oni właściwie nic nas nie łączy, nie? No, seks już nie jest taki częsty, nie dostarcza już tylu przyjemności, no to właściwie co? Ani z sobą pogadać, ani nie mamy właściwie o czym wspólnie robić w wolnym czasie, no to nie? Po co ze sobą być? Ile związków się właśnie rozpada w ten sposób? Nikt tacy zakochani, a potem nagle pustka, nie? Dlaczego? No bo seks przychodzi, a potem właśnie odchodzą te bodźce i trzeba szukać czegoś nowego. Niektórzy właśnie zatrzymani na poziomie rozwoju biologicznym, no to też ciągle szukaliby nowych bodźców, nie? Bo z tą dziewczyną było fajnie, z tym chłopakiem, ale z drugiej strony może z tą inną osobą byłoby też jeszcze fajnie, nie? Bo to jest super, nie? I najważniejsze. Zatrzymanie się na poziomie biologicznym. Bardzo niebezpieczne. Również kwestia tutaj dochodzi zniewolenia człowieka, bo skoro współżycie seksualne jest przyjemne, czy w małżeństwie, czy poza małżeństwem jest czymś przyjemnym, to można się od tego jakoś w jakiś sposób popaść w niewolę, jak od wielu innych używek i innych takich przyjemnych rzeczy można w jakiś sposób być zniewolonym. I wtedy człowiek nie będzie potrafił nad sobą panować, nie? Nie będziesz potrafił się opanować swoich popędów, bodźców, nie? Będziesz łatwo temu ulegał. A ja już wielokrotnie na tym kanale mówiłem, że naszym zadaniem jest jako człowieka, i to jest pełnia człowieczeństwa, żeby nic mnie nie zniewalało. Sam muszę umieć się powstrzymać i opanować. Nie? Kochani, a propos współżycia seksualnego, jest ono złe i niestosowne, gdyż również może utrudnić wierność w małżeństwie. Czasami jak o tym mówię, to niektórzy się dziwią, ale no i co ksiądz mówi, no tu jest tu jest współżycie, w jaki sposób to się wiąże z wiernością, bez sensu. Otóż prosta sprawa, jeżeli ty nie potrafisz nad sobą zapanować, łatwo ulegasz pewnym czynnikom, nie? Czyli w narzeczeństwie nie nauczysz się nad sobą panować, nie nauczysz się powstrzymywać swoich pokus cielesnych, no to kiedy będziesz w małżeństwie, nawet jeśli będziesz miał żonę czy męża, no to i tak nie będziesz potrafił się pohamować, nie?
Ponieważ, no nie oszukujmy się, to, że będziesz miał żonę, że będziesz miała męża, nie oznacza, że nie będziesz miała pokus, nie? Że załóżmy, ktoś inny na przykład może nie będzie do ciebie startował, atrakcyjny, będzie ciebie podchodzić, coś tam, może będzie jakaś rozłąka, wyjazd zagraniczny, coś tam. Więc jeżeli ty się nie nauczysz powiedzieć nie, co prawda korci mnie, jest jakieś tego, ale nie, jeżeli ty się nie nauczysz tego, to nawet będąc w małżeństwie możesz łatwo ulec i zdradzić tą drugą osobę. I to niestety jest dlatego bardzo niebezpieczne w kontekście braku opanowania siebie samego i swoich odruchów. Innymi słowy też mówiąc, dlaczego współżycie przedmałżeńskie jest na pewno czymś złym, to kochani, na tym polu jakże często dochodzi do wykorzystania drugiego człowieka. Drugi człowiek staje się dla wielu przedmiotem, na przykład chłopak nastawiony na takie bodźce seksualne bardzo łatwo chciałby jakąś dziewczynę wykorzystać. Niby tam mówi o wielkiej miłości i tak dalej, a chodzi o jedno, tak? O to, by sobie właśnie współżyć, czy tam ulżyć, czy jak to tam nazwać, nie? I tyle. Druga osoba staje się dla mnie bardziej przedmiotem wykorzystania seksualnego, a nie jakimś podmiotem głębszych uczuć. Czy ze strony chłopaka, czy tam ze strony dziewczyny. Tutaj dochodzi też potem do poważnych zranień. Ile jest takich zranień, że dziewczyna zaufa jakiemuś na przykład chłopakowi, potem on ją wykorzysta i porzuci, a ona już myślała, że nie wiadomo co to miało być, bo już zrobiliśmy to. Już to zrobiliśmy, a teraz co? Właśnie. Dochodzi niestety do wielu zranień, zwłaszcza pewnie dziewczyny, bo one są tak bardziej uczuciowo, zawsze podchodzą do tej rzeczywistości i potem mogą być wykorzystane, zranione, porzucone. Co też jest niewłaściwe i nie powinno mieć miejsca po prostu w życiu człowieka. Również, kochani, no, może się zdarzyć, że ktoś oczywiście podejmuje jakąś aktywność seksualną, na zasadzie właśnie, że obie strony, oni mówią, ja ciebie wykorzystam, ty wykorzystasz mnie, a więc takie typowe rozładowanie swoich popędów, bez haseł o miłości, o uczuciach, po prostu typowe wyżycie się jak jakieś, nie wiem, zwierzątka czy coś tam, nie, bo czuję ten popęd i muszę to zrobić, też się tak zdarza. A nie do tego jesteśmy powołani. My mamy rozwijać sobie to, co jest nas szlachetne, piękne, a nie schodzić do tych najniższych instynktów i te najniższe popędy, instynkty realizować. Ja powiem wam szczerze, jak oglądam jakieś, właściwie już coraz rzadziej oglądam jakieś komedie, bo często te komedie właśnie są tak płytkie, tak prostackie pod kątem związków, współżycia seksualnego, że aż nie idzie tego oglądać. Nie? Typowe zezwierzęcenie, typowe nastawienie tylko i wyłącznie na użycie i to jest po prostu ohydne. Nie po to jesteśmy powołani do tego przez Pana Boga. Generalnie, kochani, cóż można by tutaj jeszcze powiedzieć w tej kwestii na sam koniec, tak podsumowując, to też coś, o czym już wspominałem na tym kanale, bo to są treści, które właściwie odnoszą się nie zawsze, nie tylko do tego, ale to, co mówimy na przykład o jednej kwestii, możemy ładnie odnieść i do drugiej, bo to jest, jak już wspomniałem, nie ma jakiejś moralności typowo zarezerwowanej dla jakichś dziedzin. Moralność chrześcijańska jest szeroko pojęta i przenika wiele różnych dyscyplin życia człowieka, więc tutaj w tym przypadku, tak jak w innych dziedzinach, no chodzi o odpowiedzialność. Człowiek musi być człowiekiem odpowiedzialnym. I to jest dojrzałość, odpowiedzialność, a współżycie pozamałżeńskie nie uczy odpowiedzialności za swoje czyny. Chociażby kwestia taka, jak przecież z takim współżyciem może związać się, że przyjdzie potomstwo na świat, że właśnie pojawi się potomstwo i co wtedy zrobić, nie? Ile jest takich sytuacji, że na przykład nagle dziewczyna wtedy jest porzucona, mi chodziło tylko o seks, było nam przyjemnie, było fajnie, teraz dziecko to jest twoja sprawa, ja nie chcę mieć z tym wspólnego. Ile jest takich rzeczy? Ile jest na przykład kobiet też porzuconych niejednokrotnie czy dziewczyn nawet, młodych dziewczyn, samotnych matek z różnych względów, ale często właśnie wiąże się niestety to z tylko takim wykorzystaniem. I nie tak być powinno na pewno na świecie, nie o to chodzi Panu Bogu. A tym bardziej patrząc na to biedne dziecko, które jest pozbawione jakiegoś takiego normalnego ciepła rodzinnego. Natomiast ktoś mógł powiedzieć, no to współżyjmy wtedy, no to trzeba się zabezpieczyć. No właśnie. No i dochodzimy z jednego grzechu do współżycia przedmałżeńskiego do kolejnego, do antykoncepcji. A więc jeden grzech ciężki prowadzi do kolejnego. Czy tak ma być, że my od grzechu do grzechu idziemy, czy właśnie z grzechu mamy się wyzwalać do tego, co dobre. A tu łączy się z grzechem antykoncepcji, która, jak już mówiłem w jednym z poprzednich materiałów, wcale nie jest stuprocentowo skuteczna i taka piękna i cudowna. I tak może się pojawić potomstwo. I co wtedy? No właśnie. Jestem nieodpowiedzialny. Ja nie chciałem dziecka żadnego. Chciałem o coś innego mi chodziło.
Albo ktoś mówi, no to aborcja wtedy. No a jak? Oczywiście, nie? Jeden grzech, właśnie i współżycie przedmałżeńskie, antykoncepcja, aborcja, wszystko do jednego wora oczywiście, bo chodzi o to nie jakieś wielkie ideały, miłość, odpowiedzialność i inne kwestie. Nie, żyjmy sobie bezstresowo, na lajcie, odpoczywajmy sobie, wykorzystajmy. Czy o to chodzi nam w życiu? Czy tego chce nas nauczyć Pan Bóg? No właśnie, każdy musi sobie sam na to wszystko odpowiedzieć. Cóż, tyle jeśli chodzi o odpowiedź na to pytanie, czy współżycie przed ślubem, a więc współżycie pozamałżeńskie jest grzechem. Do zobaczenia w następnym odcinku. Już za tydzień będzie kolejna porcja pytań i odpowiedzi. Do zobaczenia z Panem Bogiem.